kira-kira kapannya ada lagi adekku? Kapannya lagi ada adekku? Kalau pertanyaan kau itu mana pertanyaan itu? Mana terbilang mama itu? Mana tahu udah ada rencana atau survei? Survei? Yang kau pikirnya itu pembangunan jalan di survei terus tapi nggak jadi. Mana ada itu? Kalau pertanyaanmu ini pun? Udah lama kali ku tunggu-tunggu belum ada adekku. Iya, suatu saat nanti adanya itu. Diciptakan Tuhan dulu adekmu. Kau tanya pula sama mama. Iya kan bisanya mama sama papa musyawarah itu. Yang kau pikirnya bisa cuma musyawarah aja itu. Iya kan musyawarah dulu baru gerak ke lapangan. Kok tahu kau kalimat-kalimat kayak gitu? Siapa yang ngajari kau kayak gitu? Entah abangmu yang ngajari kau kayak gitu, ha? Nggak ada mengajari aku, Ma. Tahu sendiri gitu. Tahu sendiri. Jangan bilang itu otodidak. Memang ada yang ngajari kau itu. Otodidak kan belajar sendiri, Ma. Iyanya. Sudah saatnya bangun dari semua mimpi-mimpi. Sudah saatnya berdiri di kaki sendiri. Sudah saatnya kita coba mulai perbaiki. Jangan tumpuk keinginan dan simpan di hati.